Bha siud ann roimhe, bodach agus cailleach a bha a' fuireach an ath dhoras ri bana-bhuidseach olc. Bha iad le chèile fìor bhrònach, oir cha robh clann aca fhèin dhan toireadh iad gràdh agus cùram. Bha gàrradh brèagha aig a' bhana-bhuidsich olc, anns an robh measan agus glasraich bhlasta a' fàs. Dh'ealaich am bodach agus a' chailleach a-steach dhan ghàrradh a ghoid measan blasta na bana-bhuidsich. Gu mì-fhortanach, ghlac a' bhana-bhuidseach iad. "Faodaidh sibh na measan blasta a chumail," thuirt a' bhana-bhuidseach olc. "Ach ann an ùine ghoirid bidh nighean bheag aig do bhean, agus feumaidh sibh an leanabh a thoirt dhòmhsa air a' chiad cho-là-breith aice." Chaidh mòran mhìosan seachad, agus an uair sin, fhuair am bodach agus a' chailleach leanabh àlainn. Air a' chiad cho-là-breith aig an leanabh, thàinig a' bhana-bhuidseach olc agus thug i leatha an leanabh. Thug a' bhana-bhuidseach Rapunzel air an leanabh agus ghlas i i ann an tùr àrd. An dèidh iomadh bliadhna san tùr, dh'fhàs i na bu shine agus dh'fhàs am falt òr-bhuidhe aice na b' fhaide agus na b' fhaide. Nuair a bhiodh a' bhana-bhuidseach airson a dhol a-steach dhan tùr, dh'èigheadh i, "Rapunzel, leig sìos d' fhalt!" Leigeadh Rapunzel am falt fada aice sìos agus reubadh a' bhana-bhuidseach gu faiceallach suas air. Aon latha, bha prionnsa eireachdail a' dol seachad agus chuala e boireannach òg a' seinn. Choimhead e fhad 's a sheas a' bhana-bhuidseach aig bonn an tùir agus dh'èigh i, "Rapunzel, Rapunzel, leig sìos d' fhalt!" Nuair a dh'fhàg a' bhana-bhuidseach, sheas am prionnsa aig bonn an tùir agus dh'èigh e, "Rapunzel, Rapunzel, leig sìos d' fhalt!" Chuir Rapunzel agus am prionnsa iomadh latha toilichte seachad còmhla, agus ghabh iad gaol air a chèile. Latha a bha seo, thill a' bhana-bhuidseach, agus ghlac i am prionnsa còmhla ri Rapunzel. Phut a' bhana-bhuidseach olc am prionnsa a-steach a loch domhainn. Nuair a dhùisg e, fhuair e a-mach gun robh siud air fhàgail dall. Dh'fhàg e an dùthaich, oir cha robh e airson gum faiceadh Rapunzel e. Gheàrr a' bhana-bhuidseach olc falt fada òr-bhuidhe Rapunzel dhith, agus chuir i i a dh'fhuireach ann am fàsach teth uaigneach. Bhiodh Rapunzel gu brònach, a' falbh mun cuairt san fhàsach, a' seinn airson a phrionnsa chaillte. Aon latha, chuala am prionnsa dall boireannach òg a' seinn, agus bha fios aige gur e Rapunzel a bh' ann. Nuair a lorg e i, shil i deòir gu h-aoibhneach. Thuit na deòir air a shùilean, agus fhuair e a radharc air ais. Goirid an dèidh sin, phòs iad, agus bha iad sona riamh tuilleadh.